וזה הדבר אשר תעשה לכן לקדש אותן להיין לי לכך פר אחד במבקר בלים שניים תמימים ולהם מסות בהלות מסות בלולות בשמן פורקיקי מסות משוחים בשמן סולת חיטים תעשה אותם מנתת אותם על סל אחד והקרבת אותם בסל בית חפר בית שנהלים בית אהרון בית בנף תקריב אל פתח חואל מועד ברחסת אותם במים ולקחת את הבגנים והלבשת את הארון את הכותונת במייל האפוד בית האפוד בית החושן ביפת דלו והשב באפוד בסנטה המסנפת על ראשו מנתת את נסר הקודש על המסנפת ולקחת את שמן המזבח וסקחת על ראשו ומשכת אותו בית בנף תקריב והיוושתם כותונות והגרת אותם הבנת אהרון ובנף והוושת להם מקבנות והיית להם כהונה להוקת עולם ומילאת יד אהרון ביד בנף והקרבת את הפר לפני אוכל מועד ושמח אהרון ובנף את ג'רם על ראש הפר ושנת את הפר לפני אדוני פתח אוכל מועד ולקחת מדם מפר ונתת על קרנו המצבח באסבעך בכל הדם תשפוק אל יסוד המזבח ולקחת את כל חיילב המחסה את הקרב בית היותרת על הכבד בית שתי הכלאית בית החלב אשר עליהן והקטרת המזבח בית בשר הפר בית אורו בית פרשו תשרוף באש מחוץ למחנה התד הוא בית החיל האחד תיקח מסמכו אהרון ובנף את ידיהם על ראש חיל ושחטת את חיל ולקחת את דמו וסרקת על המזבח סביב בית חיל תנתח למנתף ברחסת קרבו וחרף מנתת על נתף ועל ראשו והקטרת את כל חיל המזבח הולכו לאדוני ריח ניחוח איש של אדוני הוא